Arkadaşlar, iyi akşamlar. Evet, köyümden sizlere bir de gece çekimi yapayım istedim. Şimdi burası kapkaranlık oluyor. Gece hiçbir yerde ev yok. Bir tane ev var zaten, o işte gördüğünüz beton ev. Ben de ateşte aydınlattım. Bir de şurada ışıldaklarım var, ledlerim var. Onları yaktım. Evet, kocaman bir un attım. Gideyim şimdi oraya doğru. Bir dakika. Ay. Aman aman. Heh. Nasıl aydınlandı. Bakın, bir de burada şey yaktım. Şurada da çöplerimi yaktım. Erimiş bitmiş bile zaten çöpler. Ben çöpleri ayırıyorum. Şişeleri falan ayrı bir, şurada çuval var, ona koyuyorum. Kağıt, tuvalet kağıdıydı, ıvırdı zıvırdı böyle. Onları işte yakıyorum. Öyle yemek artıklarını tavuklara veriyorum. Sebze artıklarını falan, işte muz kabuğuydu, yumurta kabuğuydu. Onları bahçeme atıyorum. Gübre olsun, doğal gübre. Çok da çöp çıkmıyor. Yani benim orada yanan bir torba çöp, bir haftalık çöp yani. Bu iş güzel oluyor böyle. Gidip çöp uzakta çünkü. Buraya da kocaman bir odun attım, bakar mısınız? Güzel yanıyor. İnsanlar televizyonlarda şey yapıyorlar. Doğal şömine, şömine efekti. Ben de gerçeğini yapıyorum. Allah size de nasip etsin. Her isteyene nasip etsin. Ben de 48 yaşından sonra sahip oldum işte. Köyde de gece böyle geçiyor. Şunlar benim güneş enerjili ampullerim ama mekanizması bozulmuş. O yüzden yanmıyorlar ama çok tatlılar. Renk renk böyle. Bir sıcak bir hava veriyorlar. Şu yanıyor. Bunu begonvilimin dibine diktim. O yanıyor. Böyle. Bir tane daha vardı. O da bozulmuş. Bunlar da çabuk bozuluyor ya. Bir de şey var burada. Bodrum papatyası. Dibinde bu. Renk değiştiriyor böyle. Çok zevkli. Burası da benim işte kraliçe köşem. Oturuyorum orada. Survivor falan seyrediyorum. Bazen Netflix seyrediyorum. Böyle. Şurada bir tane prefabrik ev var. Komşu da şey yapıyor. Kaldırımdan kendine böyle yol gibi bir şey yapıyor. Elinden geliyor işte. Gece gece de ne sohbet etsek acaba? Bakın, bu sefer yemek yemeden sohbet ediyorum sizinle. Şöyle gece karanlığında yollar. Bahçemin yolları. Dün gece biliyor musunuz, hiç uyumadım sabaha kadar. Bir tane kocaman bir köpek vardı. Ben köpekleri çok severim ama bu köpek korkak bir köpek herhalde ama. Gelmiyor, gel diyorum gelmiyor. Fakat kocaman kangal gibi bir şey. Bunu atmışlar buraya. Sahibi falan yok. Benim de yavrucaklarım kızgın döneminde ya. İşte dedim ya size daha önce, şey yapmadım diye, kısırlaştırmadım. Korkuyorum hani narkozdan, ameliyattan kalkamazlar diye korkuyorum işte. Benim de öyle bir korkum var. Çok ameliyat geçirdiğim için. Doğallığını bozmayayım istiyorum. Bıçak değmesin, gerek yok diyorum. Neyse işte onlar kızgın döneminde, o da erkek herhalde. Allah'ım, bulmuş bir yer. Gece inip bahçeye sabaha kadar benimkilerin peşinde. Ay, öyle korktum ki. Çıkıyorum, koş diyorum, kaçıyor. Ondan sonra gidiyorum, kafayı vuruyorum, yatıyorum. 2 dakika sonra benimkilerin sesi geliyor. Bir bakıyorum, gene geri gelmiş. Ben de hemen şuradan geliyor, buldum yolu. Şurada demirleri görüyorsunuz mu? Tuhaf tuhaf demirleri. Öyle ben uyduruktan koydurdum da oradan atlamasın diye. Oradan atlayıp geliyor. Geceyi gece ettirdi bana. Hiç uyumadım. Çok panik oldum. Hayır yani bana bir şey yapacağından değil de, benim köpeğim minnacık, o at gibi. Yani bir şey yapsa, hamile bıraksa, benimki doğururken ölür ya. Çok büyük köpekti çünkü. Çok zorlandım. Yani
İşte böyle. Burası böyle kapkaranlık. Geceleri. Ya ben hiç korkmuyorum. Bana diyorsunuz ki yalnız başına korkmuyor musun? Korkmuyorum ya. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmuyorum. Niye korkayım ki? Ne olacaksa olacak. Allah neyi isterse o olur zaten. Yani iki ayaklılardan korkmak lazım. Ay şu çöpün dumanı da kötü. Hadi şu güzel de. Onun dumanı gelmiyor. Şöyle yaklaştırayım. Çok güzel yanıyor ya. Ay. Öf, koronadan dolayı hiçbir arkadaşım da gelemiyor. Kimse de gelemiyor. Gelseler otursak şurada bahçede ateşimizi yaksak. Kahvelerimizi içsek, sohbet etsek. Yok ana. Korona belasından benim bütün çevrem İstanbul'da olduğu için kimse gelemiyor. Ben de böyle tek başıma eğleniyorum işte. Neyse kısa keseyim bu sefer videoyu. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Tek tek okuyorum. Emin olabilirsiniz. Kötü yorumlara ben de dislike atıyorum. Bazı böyle birkaç tane oluyor densiz. İnanın takmıyorum. Hiç takmayın demişsiniz. Zaten takmıyorum ki. Neyini takacağım? Ben takma böyle herkese. Şu dünyaya bir kere geliyorum. Kime ne ya? Hırsız değilim, arsız değilim, nursuz değilim. Kime ne? Kime ne, kime ne? Bazen şarkı söylüyorum burada. Ama şimdi söylemeyeceğim. Ay. Karşım orman biliyorsunuz gündüz çekiminden. Şuradaki prefabrik hafta sonları geliyor. Bir şeyler yapıyorlar. Yol yapıyorlar. Yani bahçelerine yürüme yolu yapıyorlar. Bakayım görünür mü? İşte böyle. Onlar her zaman yok. Hafta sonları geliyorlar. Bazen hiç gelmiyorlar. Onlarla ben varım işte. Ben sürekli daima buradayım da. İşte burada da böyle bir gece arkadaşlar. Şimdi şu kraliçe koltuğuma geçeyim. Oturayım. Oradan ateşi seyredeyim. Sonra da sizinle vedalaşayım. Ay. Benim kuzular uyuyorlar. Sabahtan beri kudurmaktan yoruldular. Şimdi de uyuyorlar. Ay. Ah. İyi akşamlar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz likelayın. Öptüm. Bye.